74, 74 jona wng thangnai. Aphuo chini Tripura o ADC o 50 ta seat wngnai hiye ta o je BJP IPFT jot sorkar sao. 50 ta seat bai nang ta kha ka dei takhuro. O 50 ta seat bai khe chwng thwinai se. Mkhe thwinai. Ang abono kaham khe sanjo. Mkhe thwinai. 50 ta seat ta o 28 ta seat, 28 ta seat to 25 ta seat chini tongo. Tei tinta seat khe general ni. Mami, 50 ta seat khe chwng ba chini borok ba tei se mainai. Abo kha ka tongo nang. Abo kok khunung maya. 74 de bang, 26 de bang. Nang abono keha protibad khlai. 74 de bang, 26 de bang. Bango 74. 74 jona mamsa panda mainai. 74 panda mainai. 26 jona mamsa panda mainai. 26 panda mainai. 26 panda bai 74 panda phatni ta nai de, wngtwi slinai, 74 slinai. Ek karono 50 ta seat wngkha khe, bang 30 ta mainai, chwng 25, 20 ta wng thanai. Bang bai vote rilai pai de paino. Pai de paino takhuro. Mosto khe krima songha se. Bo, ta pangdi. Bo khapango lagdi na. Bo jodi se khapango tongya hinkha, chini bro sao ne, ani rubber bagan tongo, ang neta kheo, nwngno rubber bagan rio, nok rio, abo bai chwng thangya takhuro. Chwng thani khe ostitto rokha ni khe Greater Tipraland nangnai takhuro. E karon se tini bono chwng kok ma phrio, joto takhuro mkhuro, nani khapango lariye, nani khao dukhuo, mkul kle manai se. Takhuro, chini bro BA, MA pass khe bo chakri maya takhuro. BJP sorkar chwngno keha korimo tongo, boni keha chwngno miss call rikha chakri maina hiya chwngno keha protishruti rimo tongo. Kintu nano ang sancho je 2026 o hinkhe delimitation wngnai. Delimitation tma? Protek ontor ontor 20 bosor, 25 bosor poro a delimitation wngo. Delimitation wng hai khe tma wngnai, chini je assembly seat 100 ta wngnai, nang kha de khaka, ta khaka de takhuro, 100 ta seat wng pho chwng ma pho maya. 2030 o khe matro bra 100 jona khe chwng soi jona wngnai. Bwskango phai tongo takhuro abo. Abono se chwng kridi, abono jodi se kriya khe national party khe pass khe abo bo chwng kunu bebaya. Abo ro jaga o chwng jodi se o soi jona ma, o 26 jona ma o rubber bagan 100 drung tongnai hapo aro no khose o doctor, engineer, MLA, minister wng tongnai hapo aro no khose o takhuro. O 26 jona ma se khose o brang pho MLA, minister, doctor, engineer hiye 74 jona o khose ya takhuro. Amoni jara national party kheye ruling sarkar khe tongna ang kabun chuo sisti nang bo si sasti. Nani bo bhab moha pongo bele moha puchukya. Nin pho msam twi tong ble na. Abo bin bo wansuk twi takhuro hiye chwng ma samo. Bo kok male ari ari ya takhuro. Bo kok male kok buise. Maharaj am karono tini Jogaibari o thangnai o, Bisramganj ni Jogaibari o mukti pai Maharaj kamo bo se kok ma. Chwng jodi se sira maya, abai a chalaio, abai a chalaio hiye sao ne, abo keha natural, naturally dhormo, nwng ro ha o thang tongni khe, abai a chalai bon siya nwng thang tongni khe, fight khe ma thangnai, chwng choba ma khenai, thaha khe choba ma khenai, thaha se jodi se wngmaya khe, bwskang 2026 no chwng ro ha ni bidai wngnai takhuro.